YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün 1.6 iVTEC Honda Civic ile beraberiz. Aracın dış hatlarına genel olarak bir göz atalım beraber isterseniz. Özellikle bu araç ilk çıktığı günden bu yana gayet sevilen bir tasarıma sahip oldu. İlk varyasyonlarında şu C sütunlarında ufak tefek göçüklerle gündeme gelse de daha sonradan 2017 sonrasında bu problemin önüne geçtiler ve araç bütün hatlarıyla düzeltilmiş şekilde aramızda bulunuyor şu anda. Genel bakış olarak aracımız önden çok agresif bir tasarıma sahip ve bu agresifliğin sebebi bir bütün olarak gelen kaş üstü, far üstü kaş, öndeki krom ızgara detayı ve yine de burada bir bütün korunuyor olması araca açıkçası çok agresif bir tasarım görüntüsü oluşturmuş. Ya bu arada şöyle bir bilgi vereyim size. Saçımdan, üstümden anlayacağınız üzere şu anda çok ciddi bir rüzgar var. Bununla alakalı seste herhangi bir problem varsa şimdi kusura bakmayın, sesleri birazcık kısabiliriz. Aracımızın far grubuna baktığımızda güzel bir LED aydınlatma bizi karşılıyor. Yanda yine Amerikan tarzı tasarımıyla yanda Amerikan aydınlatmamız bulunuyor. Bunlar turuncu olarak sürekli yanmakta. Yine sinyalimiz hemen şu iç kısımda bulunuyor. Yine gündüz farlarımız da araçta mevcut. Fakat arka stop lambalarında ise maalesef herhangi bir LED bulunmuyor. Ya da aracın içindeki tavan aydınlatmalarında maalesef LED bir aydınlatma bulunmuyor. Tabii ki bunlar büyük bir eksi değil. Fakat ön taraftaki bütün arkadaki farlarda LED olarak kullanılsa gayet hoş durabilirdi. Executive donanımda olduğu için üzerinde 215-55-16'lık lastiklerle geliyor. Bunlar Bridgestone'un Turanza ER33 modeli. Gayet güzel bir lastik var üzerinde. Yine jantları da bu pakete özel 16 ile geliyor bu sene yılı itibariyle. Fakat eğer arabayı bugün alıyor olsaydınız bu jantlar 17 inç olarak bizimle beraber olacaktı. Ama genel hatlarıyla baktığımızda gayet şık bir araçta bütün bir tasarıma sahip oluyor. Yine ön ve arka disk olarak fren sistemi de bizi karşılıyor ve gayet yeterli bir fren sistemi mevcut. Hemen uzaklaşmadan aracın yan tarafındaki tasarıma baktığımızda ise araçta yine bu pakette sunroof bulunuyor. Ferahlık katıyor. Yine cam çıtalarımız bir bütün halinde. Kapı kollarımızdaki kromlar, araçta keyless. Bunların hepsi çok güzel detaylar ve gerçekten malzemeden kaçılmadan güzel bir bütün olarak kullanılmışlar. Bunu yine kapı kollarını tuttuğumuzda kalite açısından gayet üst düzeyde bulduğumuzu söyleyebiliriz sizlere. Aracın arka tarafından baktığımızda ise yine o keskin hatları, agresif hatları burada da devam etmekte. Ama dediğimiz gibi arka tarafta sis farları dışında, yani sis lambaları dışında herhangi bir LED bulunmuyor. Bununla alakalı bu araçta ekstra donanım olarak yine şuradaki ve öndeki LED aydınlatmalar satın alınmış paket ekstrası olarak. Arkada yine ufak bir spoilerımız bulunuyor. Bu da bir ekstra ama araca gayet güzel bir görünüş kazandırmış. Yine üstte bir Shark Wing dediğimiz antenimiz bulunuyor. Köpek balığı anten denilen antenlerden gayet bir bütün duruyor ve aerodinamimize artı bir katıyor. Aracımız yine liftback bir tasarıma sahip genel hatlarıyla baktığımız zaman. Aracımız çok büyük bir bagaja sahip. Bunun getirisi ne olur size? Tabii ki de büyük eşyaları taşımak olur. Burada görmüş olduğunuz gibi 4 adet yarı katlanır diyebileceğimiz kamp sandalyesini içine almış ve de bir sürü tekrar kamp malzemeleri, arkada büyükçe şeyler alabiliyor. Tabii bu nasıl alabiliyor? Bu aracın bagaj kapasitesi 510 litre. Bu da gerçekten Octavia gibi segment rakiplerinin yanında hiç hafife alınır bir bagaj kapasitesi değil. Burada tekrardan bir Japon, bir Honda Civic klasiği olarak koltukları katlamak isterseniz burada sağ ve sol olarak iki taraflı düğmemiz bulunuyor. Bir eksim olacak bu konuda. Önceki Honda Civic FR6 incelememiz vardı. Onda da bir bu şekilde kapatmak için herhangi bir tutacak bir burada plastik bulunmuyor. Ya eliniz kirlenecek ya içeriden böyle tutacaksınız. Bir de ayrıca bagaj yalıtımı, yani özellikle buradaki bagaj kaportasının üstündeki yalıtım gerçekten bu araca yakışmamış. Gerçekten çok düşük seviyede olmuş. Bunun da dezavantaj veya bir eksi olarak söyleyebilirim bu araç için.
Aslında aracın dışından çok fazla söylenecek bir şey kalmadı. Dilerseniz şimdi aracın içine doğru ilerleyelim. Aracın dış detaylarından Onur yeterlice bahsetmişti. Şimdi de içine geçebiliriz. Aracın genel iç tasarımına baktığımızda bizim aslında alışık olduğumuz araçlara göre biraz söylemeliyim ki karışık, biraz göz yoran bir tasarım var. Tabii araca alıştığınızda, biraz vakit geçirdiğinizde buna alışıyorsunuz. Nerede ne var, bu tarz şeylere. Bu araçta şuralarda ve kapı kollarında ekstra kaplamalar mevcut. O yüzden herhangi bir paketle veya aracın model yılıyla alakalı bir şey değil. Bunu baştan söylemeliyim. Çünkü aracın görünüşünü cidden fazla değiştiriyor. Burada bir alüminyum gibi, fırçalanmış alüminyum gibi bir görüntü var. Tekrardan bir çerçeve takip ediyor bunu. Tekrardan buradaki kaplama gibi. Yeteri büyüklükte bir ekranımız var burada. Çok fazla oyuncağı var. Bunun tekrardan videolarını çekeriz. Klima kontrolümüz burada. Fakat ben söylemeliyim ki buradaki klima kontrollerinin yerine buraya bir klimanın ekstra bu ekrandan değil de buradaki ekstra bir nasıl söyleyeyim size, bir ekrandan kontrol edilmesi çok daha iyi olurdu. Buradaki ekranı ikiye bölmeleri. Tabii bu bir tercih. Belki de yakındaki diğer çıkacak MK11 Honda Civic'te bu durum çözülmüştür. Daha buna bakmadık tabii. Burada 2 adet hava ızgaralarımız, mazgallarımız bulunuyor. Aracın kliması gerçekten iyi. Gayet iyi soğutuyor. Burada uzunca bir kol dayamamız var. Öne arkaya hareket edebiliyor. Kaldırabiliyorsunuz. Burada bir USB girişimiz bulunuyor. Telefonunuzu şarj etmek isterseniz. Burada büyükçe bir göz bulunuyor. Ve bu araçta bütün gözlerin içi kauçukla kaplanmış. Bu da ses ve eşyaların herhangi bir zarar görmemesi açısından güzel bir seçenek. Bildiğiniz gibi bu araç CVT otomatik şanzıman. Burada telefonu koyma yerimiz bulunuyor. Bir elektronik park frenimiz var. Tabii ki de C segmentinden beklenilecek gibi. Bu aracın burası neden bu kadar yüksek tutulmuş diyebilirsiniz. Çünkü burada aşağıda görmediğimiz, ilk bakışta gözümüze çarpmayan girişler bulunuyor. Bir araçtan beklemeyeceğiniz gene HDMI girişi bu araçta mevcut. Burada tekrardan telefonunuzu şarj etmek için USB'ler bulunuyor. Sürücü mahallinde ortada büyük bir ekran, yanlarda bilgilendirici, hararete, benzin. Burada CVT'nin kulakçıkları bulunuyor. Direksiyon aslında bu araç için biraz büyük olmuş diyebiliriz. Yeni trendler küçük direksiyonlara doğru gidiyor. Direksiyon üstünde sağ ve solda kontrollerimiz bulunuyor. Fakat bu kontroller Onur ve bana biraz karışık geldi açıkçası. Pek alışık olduğumuz gibi değil. Biraz daha bu araca özgü bir kontrol şeması hazırlanmış burada. Sol tarafta tabii ki de bu aracı bahsetmedik galiba. Araç LPG'li. 1.6 Eco Executive diye geçiyor. Burada LPG'ye geçebileceğiniz bir mod, arka pank sensörlerini kapatabileceğiniz bir mod ve de Honda'larda VSA diye geçiyor. VSA'yı kapatmak için de bir off tuşunuz bulunuyor. Araç içinden şu anda sürücü mahallinden bu kadar. Tabii Executive Onur dışarıda bahsetmişti. Burada beğendiğimiz bir şey var. Aracı çalıştırıp göstermek istiyorum. Aracın diğer bölümlerine geçmeden anahtarından bahsedeyim. Bu araç tabii ki de uzaktan Keyless Go olarak aracı açıp kapatabiliyorsunuz. Böyle bir anahtarı bulunuyor. Anahtar şık ve küçük. Onun haricinde bizim beğendiğimiz ve araçlarında olmasını istediğimiz bir opsiyon, bir donanım. Tabii ki de bu araçta mevcut. Tabii ki de bu nedir? Sunroof veya panoramik cam. Tabii burada sunroof olarak ama gerçekten büyük bir sunroof olarak sunulmuş. Tamamen açabiliyorsunuz. Her gencin sevdiği bir opsiyon. Evet. Ve de hani ben uzunum, büyüğüm, yakınım falan dertleriniz olmasın. Aracın gerçekten de yüksek bir tavanı var. Tekrar kapatalım. Onur da bahsetmişti. LED aydınlatma, halojen aydınlatma. Maalesef içeride Japonların genelinde bulunduğu gibi bir halojen aydınlatma sunuluyor. Burada aynalarımıza bakalım. Burada gene aydınlatmalı, halojen aydınlatmalı aynalarımız, makyaj aynalarımız bulunuyor. Ve de bunların bir kalitesinden bahsetmiştik bir videoda, şu an hatırlamıyorum ama bu araç gerçekten de segmentine göre tok ve ele gelir bir güneşlik, perdelik, aynalı perdelik. Videosunda bahsetmiştik. Evet. Ona da yine hemen şu sağ taraftan gidebilirsiniz. Aracın ön tarafından bahsedeceklerim bu kadardı. Şimdi bir de arka tarafına bakalım. Evet, aracın arkasındayız. Önde bahsetmiştik en son ışıklardan. Şimdi arkada da tekrar bahsedelim. Burada bir halojen aydınlatmamız ortada bulunuyor. Tek bir ampulle aydınlatma sağlanmış.
Aracın arkasındasınız. Ön tarafa doğru bakıyorsunuz. Aracın her tarafı deri. Bu tabii ki de bu segmentte beklenebilecek bir şey. Fakat arkada oturduğunuzda bir Japon havası alıyorsunuz. Bu segmentteki Japonlar da genelde böyle bir deri havası insana veriyor. Tabii bu bizim için güzel bir donanım ve de gerçekten rahatlar. Doğruyu söylemek gerekirse. Ön taraftaki koltuk bana göre ayarlı. Neredeyse 2 metre boyundayım. Arkada bu şekilde oturabiliyorum. Sunroof mekanizmaları olmasına rağmen biraz daha alçak tavan. Fakat burada çok az da olsa bir eğim verilmiş. Rahat bir şekilde burada seyahat edebilirim. Burada da gene kapımız büyük ve geniş olduğu için kolunuzu buraya koyabiliyorsunuz. Genelde diğer araçlarda burada kol koyma yerleri falan çok küçük yapılıyor. Orada bir sıkıntı oluyor bizde. Tabii ekstra olarak bir de C segmentinin getirisi olarak burada bir kol dayamamız bulunuyor ortada. Fakat genel Japonlarda olduğu gibi dayamalı, koltuğa dayamalı bir şekilde iki bardaklık yeri bulunan bir kol dayamamız ortada mevcut. Onun haricinde burada Isofix bağlantılarımız şu şekilde gizlenmiş durumda. Buradan tekrardan değişik bir çözüm olmuş. Bunu da başka bir araçta görmemiştik. Bir eksi olarak bir şey söylemem lazım. Genelde araçlarda gördüğümüz bir hava menfezi burada bulunmuyor. Hatta burada telefon koymak için, eşya koymak için hiçbir şey yok. Tamamen ön tarafa ayrılmış bir bölüm. Burada orta yükseklikte diyebileceğimiz bir şaft bulunuyor. Fakat buraya bir üçüncü kişinin gelmesi pek doğru olmaz. Aracın arkasından da bahsedeceklerimiz bu kadardı. Şimdi sizi sürüşte bekliyor olacağız. Şimdi sizlerle birlikte aracın iç sürüş izlenimlerine birlikte bir göz atalım isterseniz. Aracın dışındaki, içindeki bütün oyuncaklardan bahsettik zaten. Öncelikle Alper, her zaman klişe oldu artık bu kanalda ama Evet. araç hakkında ne hissediyorsun? Şöyle söyleyebilirim ilk başta. Bir C segmentinde olduğunu hissediyorsun. Herhangi bir aracın bir eksiği yok. Her taraf deri, koltuklar deri. Süzülüyoruz şu anda, evet. Yani en son bu hissi S60 incelemesinde almıştık. Şu an yine aynı hissi neredeyse alabiliyoruz. Evet. Çok küçük ve yanaklı jant olmamasına rağmen, küçük çaplı bir jant olmamasına rağmen yumuşak bir sürüşü var aracın. Ve açıkçası gayet güzel. Fakat yine sunroof'tan ya o S60'da farkı ne oluyor buradaki sürüşte? Tabii ki sunroof'tan ufak bir ses alıyoruz. Şu an 83 kilometrelerde gidiyoruz. Onun haricinde de bir de arkadan bir uğultu sesi geliyor. Yol sesi sanırım. Sebebini zannediyorum ki sen de bahsettin. Bagaj kapağındaki o yalıtımsızlık, yine kullanılmayan bu bagajdaki yalıtım malzemeleri vesaire bu seslere sebep oluyor olabilir. Ama hem yol sesi hem rüzgar sesi açısından açıkçası beni çok tatmin etmedi. Yine konfor sinyalimiz bu araçta da mevcut. 3 kere yanıp sönüyor kendiliğinden. Aynalara şu anda bir göz attığımda bakıyorum ki gerçekten kamyon aynası gibi bayağı büyük. Aynalar çok güzel gösteriyor. Yapı olarak da çok mutlu edici bir yapısı var. Çünkü görsel olarak gerçekten göze hitap ediyor. Ama lütfen bunlara Batman yarasa kapağı denilen ayna kapaklarından takmayın arkadaşlar. Yakışmıyor bize. Ya hoş görünmüyor ve orijinal halde gayet güzel görünüyor. Evet, orijinal hali de gerçekten sportif. Batman ayna kapağı konusunda da orijinali olan taktırmasına gerek yok. Yani zaten gayet kendinden Türk gençlerine özel modifiyeli bir araç. Keşke fiyat olarak da öyle olsa ama yani fiyat olarak gençlere hitap etmese de pek açıkçası tam bir genç arabası diyebiliriz aslında. Ayrıca bir de bu araç makyajlı değil. Bir makyajlı versiyonu da var. Evet. Makyajlı versiyonu önde ve arkada piyano bilek detaylar. Bu araçta bulunan kromlar piyano bilek detaya geçiriliyor. Tabii gene executive paket kapsamında konuşuyorum. Yine RS paketleri de var. Tabii RS paketleri tabii tam geçişi. Ayrıca executive pakette de önde ve arkada köşelerde küçük lipler bulunuyor. Fabrikasyon olarak bu lipler konulmuş. Gerçekten araca spor bir görüntü katmış. Yine araç yola tutunuş olarak kimseyi tedirgin etmiyor. Gayet rahat dönüyor. Tam beklediğimiz gibi tam bir Japon yol tutuşuna sahip. Ve motor sesi yok arabada şu anda. Bu açıkçası gayet güzel hissettiriyor bizleri. Şuradan uzaklaşalım bir an önce. Ki aynı motora sahip FD6'yı da incelemiştik. O da çok sessiz bir motordu. Gerçekten Honda çalışan şeyi pek ellemek istememiş. Aynı motorla şu anda geliştirmelerle devam ediyor. Bu da iyi bir şey aslında. Evet. En son buraya i20 ile girdiğimizi hatırlarsanız tabii ki arasında çok büyük fark var ama
baktığımız zaman ikisinde de aynı hızlardayız açıkçası. Hani segment farkı vesaire tabii ki çok doğal böyle şeylerin olması. Ama ya sanki süzülüyor gibiyiz yani. Hiçbir şekilde yan taraftaki insanı tedirgin etmiyor. Yani gayet rahat şekilde sürücüyü de mutlu edecek şekilde yolumuza ilerliyoruz. Tabii i20'yi de burada kötülemek için söylemiyoruz. Kesinlikle. Bu aracın farkı. ikinci el fiyatı bile onun sıfır fiyatından 100.000 lira daha pahalı bir araç. Evet. Ve de i20 bence yani benim görüşüm olarak arkadan kayma eğiliminde olduğu için çok daha toparlanabilir. Kontrol edilebilir bir araba. Evet. Ya herhangi bir kaymada da çok rahat kendini toplayabiliyor. Biraz da eğlence faktörü diyebiliriz aslında arkadan tamamen kayma. eğlence için. Ama biraz sert bir araba. Yumuşak görünse de, ilk bindiğinizde yumuşak gelse de sert bir araba. Demin çukurdan geçtiğimizde fark edebildik bunu. Gayet güzel. Burada her zamanki gibi sanıyorum ki nasıl gittiğini görmemiz gerekiyor. Evet. Şöyle spor moda aldık aracımızı. CVT şanzımanın o yavaş ve ağır çalışması ve Çok hafif. sürekli bu sesi duymamız biraz sinir bozucu açıkçası ama hızlanması şu an standart. Ve de bu araç şu anda LPG'de çalışıyor. Bunu da söylemek isterim. Evet, hızımız Tabii yokuş aşağı iniyoruz. Bir de bayağı yokuş aşağı. Ya aynı hızları burada bütün arabalarla incelemeye aldığımızı yapabiliyoruz. Frenler gerçekten çok güzel. Frenlere hayran kaldım açıkçası. hiç savrulmadı, sağa sola yapmadı ve de sen tamamen basmamış olsan Evet. bile Dörtleri yaktı. Dörtleri yaktı. Çok ani duruş sergilediğimiz için. Şu an hiç limitleri zorlamıyoruz. Şöyle sakin sakin çizgimizde dönmeye çalışıyoruz. Hızımız 90. Bu arada buralar şöyle bir fren. burası gerçekten sert. Evet. Gayet güzel. Çizgisini hiçbir şekilde bozmuyor. Açıkçası beni çok mutlu etti sürüş açısından. Şöyle bir kendimizi gösterelim. Evet, burası tatlı bir viraj. Şu an hızımız 100 civarı. Şöyle bir anda keskinleşiyor. Hiçbir şekilde Gerçekten iyi. hiçbir şekilde kendini kaybetmiyor. Ne kafadan ne arkadan araba hiçbir şekilde açılmıyor. Evet, gerçekten iyi. 100-105 civarındayken bu şekilde bizce gayet başarılı. Yani sınıfına göre de gayet başarılı. Gerçekten gençlere hitap eden bir araba olmuş açıkçası. Üzerindeki lastikler de bu tarz şeyler için uygun. Kesinlikle. Çok ekonomik veya düşük bütçeli lastik değil. Orta segment bu araca uygun bir lastik olduğu için de ER33'ler güzel lastikler açıkçası. Evet. Ve açıkçası yani söylenecek söz yok. Gerçekten güzel olmuş, keyifli kılmış aracı. Bu konuda Civic sürüşte geçer not oluyor. Geçer not çok rahat oluyor. şekilde. Onun dışında oturuş pozisyonu olarak koltuklarımızda da özellikle karbon detaylar, delikli deriler, derinin kalitesi yine çok üst düzeyde. Aracın ses sistemi, multimedyası yine gerçekten güzel seviyelerde. Yine önde sensörlerimiz bulunuyor. Karartmalı aynamız var. Gayet güzel bir araç olmuş bütünüyle. Zaten artı ya da eksi yönlerini sizlerle paylaşmış olduk. Yakıt tüketiminden bahsetmemiz lazım. Bu arabanın en çok öne çıkan özelliği. Şimdi yakıt tüketimini görebilsem. Menüler karışık demiştik. O burada da şu anda. Yakıt tüketimini göremiyorum. Çünkü menüler ilk defa kullanan birisi için gerçekten çok karmaşık geldi. Ya aracın bilgi ekranı olur. Aynı zamanda bir de sürüş multimedya ekranları olur. Yol bilgisayarında bu olsa bile olması gereken budur normalde. Fakat bu araçta her şey iç içe olmuş. Multimedyaya geçmek istediğiniz zaman da yine bu menülerden geçiş yapmanız gerekiyor. Şu an radyolar arasında geçiyorum mesela. Şöyle tekrardan bir gelecek olursak. Evet, araba şu anda gerçi doğru veri değil çünkü demin o virajlarda, o son hız denemelerinde vesaire 11.7'lik bir yakıt tüketimi sergilemiş. Fakat LPG'de de bu araç 9 litre civarında bir yakıt tüketimi sarf ediyor. LPG'de söyleyebilirim. Fakat benzin tüketimi de yaklaşık olarak 9-9,5 civarı gene oluyor.
Yani uzun yol tüketimi olarak baktığımız zaman da yine 7.2'ler, 7'ler. 6.5 belki 6.5 biraz yavaş. çok düşük bir ihtimal ama belki görülebilir. Çünkü hafif bir araç değil. Evet, bayağı hissediyoruz zaten bunu. O virajdaki tutuşta yine hem sertliğinden, hem lastiğinden, hem ağırlığından gerçekten güzel olmuş. Şimdi şey olacak, her şeyi çok güzel diyorsunuz, çok güzel diyorsunuz. Ama gerçekten hani sürüş esnasında araçtan hiçbir olumsuz geri dönüş almadım ben. Tek bir orada bir sert bir an yaşadık bir çukurda. O yani Çok diğer sertti, evet. diğer bu önceki incelediğimiz i20'de de bu sertlik vardı. Fakat hani bu aracın şu anki süzülüşüne oradaki o girdiğimiz çukurdaki o sert tepkiler, süspansiyon sesleri açıkçası biraz Yani rahatsız etti. yumuş yumuş bir araba gibi aslında. Mesela şurada da bir şey var, bakalım. Buradan mesela Evet. yumuşak geçti ama orada diğer araçlarda da geçtik. Bu kadar belirgin bir çukur yoktu orada. Evet. Daha yeni geçtiğimiz bir yol. Diğer araçlarda birkaç farklı araçla geçtik. Gerçekten orada bir hem süspansiyon sesi hem de aracın oradan geçişi gerçekten bu araç bütünüyle baktığımızda biraz alt seviyede kalıyor. Direksiyonda ne söylemek istersin? Direksiyon hissiyatı. Direksiyon çok hisli. Aynı segmentinde bindiğimiz bütün arabalardaki gibi. Gerçekten direksiyon çok net ve çok az elektrikli müdahale varmış gibi görünse de aslında yine de birçok destek var burada da. Ama baktığımız zaman bir bütün halinde direksiyonumuz gayet başarılı çalışıyor. Şöyle sağ alalım kendimizi. Bu araçtan da yeteri kadar bahsettiğimizi düşünüyorum bütün detaylarıyla, iç ve dış. Şimdilik bizden bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.